أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله
قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة وتأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء
وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها، اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك، اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا، اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته، اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك، اللهم لو أجد لذنوبي غافرا ولو لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي، اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته، اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي آمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها،
ومطالي يا سيدي، فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأل كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى، وأسعد على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدود، وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لو أجد مفرا مما كان مني، ولو مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، أبني لابتداء كرمك وسؤل في برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيد، وبعد من طوى علي قلبي من معرفتك ولهجا به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أقرب من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أبنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه الخروة لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة، وبشكرك مودحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا،
وعلى جوارح سوت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه يسير بقاء قصير مدة، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويضوم مقامه ولا يخفف عن أمره، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك. وهذا مولى تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وطرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وابني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك. أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجنا فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيد، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمه؟ أم كيف تؤلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟
أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدي وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلام وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدي يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب
قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن كادني فكان واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يوما اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم رأس مالي الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وفعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء. اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا محمود بحق محمد يا عالي بحق علي يا فاطر بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قديم الإحسان بحق الحسين
انصر شيعة الحسين يا الله، انصر شيعة المؤمنين يا الله. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة يا الله، اقضي حوائج شيعة الحسين يا الله، شافي وعافي المرضى من شيعة الحسين يا الله. اللهم اقض حوائج المؤمنين يا الله. آمن شيعة الحسين في مشارق الأرض ومغاربها يا الله. اللهم عجل لوليك الفرج، واجعلنا من شيعته وأنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة، واكحل أنظارنا بنظرة منا إليك. اللهم نقسم عليك بالزهراء فاطمة إلا ما جعلتنا من شيعة الزهراء ورزقتنا شفاعة الزهراء يا الله يا الله يا الله، لقضاء الحوائج ولشفاء المرضى ولكشف هذه الغمة عن هذه الأمة ولتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، لا سيما أرواح أموات شهداء البحرين والشهداء من المؤمنين والمؤمنات. رحم الله من يقرأ السورة المباركة الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خير الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Respected elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With the unfortunate loss of so many of our community members, our relatives, our loved ones, friends, respected scholars this year, there are some points that keep coming to mind that are important to reiterate, especially as we remember the loss of Brother Sajjad Jafar this last week, and can you continue to remember personalities like Maulana Dr. Kalbe Sadiq and Ayatollah Sayyid Jalali. We see in the Quran, in Surah Baqarah, verse number 180, Allah makes the reference, كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحْدَكُمُ الْمَوْتُ إِن تُرِكَ خَيْرَ الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بِالْمَعْرُوفِ. Allah is reminding us that if
it's recommended for you. Kutiba alaykum. It is written for you that you should make a will when death approaches you and leave behind wealth for your parents and your near relatives according to what is appropriate, according to what is well understood. Haqqan ala al-muttaqeen. And this is a responsibility upon those who are muttaqeen, pious, and guard against evil. This verse pertaining to a wasiyah and leaving of a will is actually viewed as, according to Ahl Sunnah, a verse that has been abrogated, according to some Ahl Sunnah scholars. That this verse Allah had prescribed for a period of time that people should leave a will. And then after a period of time, it was seen that in Surah An-Nisa, the 4th surah of the Holy Quran, in verses 7 through 11, Allah gives some specification, especially in verse number 11 of Surah An-Nisa, where the actual Allah gives the explanation. He says, يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ لِلذَّكَرِ مِثْلِ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ فَإِنْ كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ الْإِثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَ مَا تَرَكَ. And it continues from here, where Allah goes through and He gives an actual breakdown of how each person and family member, of what portion of inheritance they should receive. So some schools of Ahl Sunnah, they turned around and they said, well, then leaving the concept of a will behind is now abrogated, because Allah has already explained it. He says, يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ, that Allah enjoins upon you concerning your children of what inheritance should be left for each, that the male shall have equal portion of 2 females. Then if there are more than 2 females, they should have 2/3 of what the deceased has left. And so on. It continues for the share of the parents, and in the case of the parents, in the case of the siblings, in case of the children, and it gives an explanation. So some schools of thought went to the opinion that said, okay, since we know what the breakdown is, we don't necessarily need to leave a will. However, within verse 11 of Surah An-Nisa, after Allah gives this explanation of what shares each person will have, a phrase comes after that, مِن بَعْدِ وَسِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ. That all of these conditions that come into play about who gets what share and what portion, again, we're talking about Surah Nisa, verse number 11. It says that all of these portions shall be split amongst the family members, and each one shall get a share. مِن بَعْدِ وَسِيَّةٍ يُوصِي بِهَا. After a will that has been left has been apportioned, that a will that has been bequeathed has been apportioned, أَوْ دَيْنٍ, or any loans or debts that the person had are paid off. This clause shows that these two verses aren't in contradiction. Surah Baqarah verse 180, where Allah is saying, leave a will behind. And Surah Nisa verse 11, where it's giving the instruction how the bequest is done, explains that when a person dies, his wealth is split into 2 portions. One portion is that Allah has dictated how it should be split amongst the family members. And the other portion, which is according to fiqh that we understand is 1/3 of what the proportion is left, is subject to the will of an individual. And that in that will, a person can dictate how that 1/3 of his wealth that he leaves behind should be apportioned, whether to add to someone's share who may be receiving less. If, for example, a father feels that his daughter needs more than half the share of a boy, or that more should be allocated to the daughter, he uses that 1/3 portion to give the allocation, or in other cases of how they choose to do it. Frequently, we leave this will to be an explanation of what we want to do with our wealth that we've left behind. However, our ulama have instructed that aside from just apportioning your wealth, there are 4 affairs you should ensure that are detailed and explained in your will. And that these 4 portions, or these 4 items, are so significant that one should consider it mandatory upon them. They should be noted down in case that a person passes away. And what I'd like to do is briefly go over these 4 points very briefly to elaborate and explain that as we remember death and we learn the lesson that when we see someone who has passed away,
one of the thoughts that's recommended for us to have is the phrase that's said in Arabic, أنتم متقدمين ونحن متأخرين, that you have gone before us, but we are following right behind you. That we remember death, and death is a reminder to us that it comes for all of us. And as such, it's important that we review these affairs and continue to discuss them so as to ensure that when our time comes, we are ready for it as well. These 4 points that we should all make sure that we indicate in our will, aside from the wealth that we have left behind. First and foremost is if we possess any debts or if we are owed any debts. This item, whenever a debt is issued or given, is something that should always be written down and made noted in the case of, God forbid, someone passing away. In the case that we owe someone a debt and we pass away, if there's no record of it, if there's no information of it that this is a debt that's owed, it can make it difficult for our inheritors at that point in time to be able to benefit from what we've left, or it may cause infighting within family or relatives that someone claims that debt was owed to them, but that in the honor of each other that no one had ever commented or written it down, and now all of a sudden it's a point of contention. The same is true that if someone owes us a debt, we should make sure that we note it, and it's something that's known, if not known to our family members or friends out of respect of the privacy for whom we've given the debt, at least written in our will that there is a debt that is owed to us, such that those who are left after us, should they be in a difficult situation, they know that there is some monies that were owed for them and that they can collect those monies and to help cover the expenses and difficulties and the needs of that point in time. So it's very important that any debt that we get involved in, that there's some record of it. Always remember, debt, the giving of debt is not a bad thing. As a matter of fact, in between giving charity and giving a loan to someone, it is considered better to give someone a loan because it gives them the honor of their dignity. Even if it means that at a later point in time, we have the ability, we can forgive that loan. But the giving of a loan is more dignified for the individual receiving it than, for example, giving of charity. So it's a good thing to give someone a loan if they're in need and to assist them and to help them through difficulty. And especially in the country and culture where we live in, that if we can help one another and to give loans to one another that protect each other from having to submit ourselves to interest-bearing loans and having to take interest loans from other locations, it honors the dignity and raises the status of Muslimin collectively. But along with this process of the recommendation of giving a loan is the incredibly high recommendation of writing down when debt is handed from one person to another or when a loan is given. And it has an impact as well to make sure that it is included in our wills. The second point is to ensure that any amana that has been, or a trust that has been given to us, is documented. An amanat or a trust is something so significant that in fiqh, in Islamic law, an amana that you receive from someone, if you open that amanat or if you touch that amanat after it's been given to you, and the amanat, for example, is stolen, you will be the one who is responsible for paying that person back their property. You see, in Islam, if someone gives you a trust and you fulfill that trust correctly, but because of some consequence or accident, the item is lost or stolen or destroyed, there's no obligation upon the individual who took that amanat because they handled it correctly and they fulfilled its duties correctly. They weren't careless with it. If, however, even if I'm not careless with it, but I used or touched the amanat or I changed the amanat in any format after it was given to me, and then it was lost or stolen or damaged in some way, I, because I disturbed that amanat, am responsible now for repaying that value to the individual. The significance of these statements is to show the importance that is given to amanat in Islam. Remember, our Holy Prophet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, was known as Al-Amin, the trustworthy, the one with whom trust was given. One of the fundamentals and cornerstones of the character of our Holy Prophet was that he was someone that when he was entrusted with something, he executed that trust in the most perfect of fashions. Therefore, us as well too, it's an honor and a source of dignity of our status as the followers of the Holy Prophet Rasulullah
that we should be entrusted with someone's property. And it's something that we take very seriously, to the extent where we take a look and we see that even the Holy Prophet, when the pagans of Mecca were attempting to kill him and the Prophet had to leave the city of Mecca, he did not dishonor the trust that was placed with him, and rather appointed Imam Ali alayhi salam that all of the amanat that had been put in the trust of Rasulullah needed to be returned to each individual before Imam Ali could leave the city of Mecca. If nothing else, this was a demonstration showing who was the wasi, the inheritor, the successor of Rasulullah, by giving this important obligation to none other than Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Sometimes people take pride that some personality was taken with the Holy Prophet in the process of hijrah from Mecca to Medina, but the true honor was that the one who fulfilled the obligations of Rasulullah by the command of Rasulullah in the place of Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Therefore, an amanat or a trust is something that we should honor and dignify with our life, and ensure that should we pass away, that the amounts and the positions and the process, all of the items that we hold in amanat for someone else are documented, are included in our will, that should we die and this item is in our possession, that the possession should be returned correctly and appropriately to the person who gave it to us. Now remember something. We're not saying that those who we leave behind are not trustworthy, that we have to write these affairs down. No, that's not the case. But to imagine that you put an amanat in a trusted and secure place, and you pass away, who would know where to look for it? It's possible that it may not be something that can be easily found. And in this way, it starts a dispute or a conflict, because while they want to return it, they have no idea where the item is. So this is why the writing of an amanat that's in our possession and including its location and these things is important to have noted somewhere, that it's included in part of our will, that should we be entrusted with something, our death does not preclude us from fulfilling the trust that's given to us. The third item is those actions for which we have to perform qada. Those actions, whether through fasting or prayer, or any action upon which there is a qada or an item, an action of ibadat to Allah that is due from us that we need to fulfill, it should be something that is noted in our will. On this topic of our qada and those obligations that we have to fulfill in our lifetime, there are many discussions that happen with this regard. For example, that, someone has some salat, they leave it behind for their son to complete for them. Or that while in some cases it becomes wajib upon a son to fulfill the qada of his father, it is incredibly mustahab for the qada of the mother to be also performed. And that it's not just upon the eldest son, but all of the children, that they collectively share in this effort and respect to fulfill these obligations for the parents. It is amongst the very highly recommended actions. And we've mentioned this before as well too, in the interest of saying that sometimes when a person passes away, the family, the relatives want to do a good deed. They want to send thawab for the individual, but they don't know what's needed. To indicate our qada and our wajibat, or even our hajj that may be wajib upon us within our will, is one of the ways that we ensure that our obligations are fulfilled. But in this regard, it's also very important to remember the statement of Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Make yourself your own inheritor. No one will perform your actions with as sincerity or diligence as you will perform for yourself. These two narrations of Amir al-Mu'mineen, one, make yourself your own inheritor, and two, that no one will take your actions and responsibilities as seriously as yourself, give an indication that there are things that are our obligation. The best person to complete our obligations is ourselves. The most responsible one, who will be the most conscientious of the consequence of these actions, is ourselves. Others, even they be pious or good people, it's possible for them to make mistakes or not understand the severity
are the difficulty we may experience after our life for not having these actions completed. And there are many stories and discussions that talk about that people after their death, they were in need of these affairs and they were waiting that someone would fulfill them for them, but they couldn't ask anyone. They couldn't go to anyone. How can they indicate to someone after they've passed away that they're in need? These are difficult items to discuss, but at the same point in time, this is why Amir al-Mu'mineen says, no one will handle your affairs as diligently as you will handle them yourself. The indication for us here is that it happens that times pass, maybe through sickness, something became qada upon us, maybe through traveling, maybe through some difficulty or other state, we weren't able to complete our hajj, but it was wajib upon us. We should make the time in our life and give these items a priority and look at them with sincerity and look at them with the importance that they deserve to make sure that these actions are completed by our own hands, rather than to just leave them in a will and say that, oh son, I have 10 years of prayers that I want you to perform for me. Now, it's maybe that shar'an, the obligation falls on your son to complete this action once you've left it in your will. There's no command saying that he has to perform it right away. And maybe in a state of difficulty, he chooses to delay this action. Maybe his own responsibilities are such that he can't perform this action. Which is why it's very important that we take this item seriously and we perform our own qada ourselves. Within this, there's a lengthy discussion that explains the idea that, for example, if I have qada of like 20 years, it's not sufficient for me to perform one qada per day, one salat per day, that I perform the wajibat and I perform one day qada for 20 years. If I'm at the age of 50 or 60 when I start this process, who knows that I'll live for 20 years after this so that I can perform all these qada? No, the diligence that this item requires sincerity and effort to show and to work towards the process of completing these actions quickly. There are individuals that, for example, who do this to earn a source of income. And remember, qada can only be performed on behalf of someone who is deceased. You cannot perform the qada for someone who is living. Therefore, it's very important that we take care of these affairs ourselves. But we can learn from those who are professionals in this affair who perform a month of qada in a day, or they perform a week a day, with the interest of exerting the extra effort that's necessary to catch up and fulfill all of the responsibilities that need to be done before our time ends. The fourth and final point that's mentioned by our ulama with very shiddat, importance, with a lot of emphasis, is to ensure that if we have any religious duties upon us that are to be paid, whether they be khums, zakat, nadar, any financial obligations that we have, that they should also be mentioned within our wasiyah to indicate that they should be paid. Now, in one conversation, it happens that a person says, why is it that these two items are differentiated between religious taxes and debts? That a debt is written separately and a religious tax is written separately in the will. Why don't we just call it all of your debts and it's understood that religious taxes are included in this? The ulama, they come with a very interesting explanation discussion. On the one point, a debt that's to be repaid is for a Muslim and a non-Muslim. There are a number of narrations that talk to us that don't disregard the debt that is owed to a non-Muslim. Ensure that you fulfill it, because that individual to whom you are indebted, if he does not collect his debt in this world, he will ask you for the repayment of the debt on that day, where no one will want to help another person. So for our interest, we say that the debts, even that are owed to a non-Muslim, we make sure that they're paid in this life, so as that person on the day when we're in need of our a'mal and we're trying to get into heaven, that we don't give away from our a'mal and our good deeds on that day to someone to whom we owe any value. But when it comes to the religious taxes and these responsibilities of khums and zakat, these are listed separately in the interest that, one, first off, religious taxes, whether they are khums or zakat, are to be paid immediately. They're not things that we should have laying around and waiting for us like a debt. A debt, it may happen that it needs to be repaid in a year, 2 years, 3 years, or 10 years.
Therefore, the written record of it should be indicated that when this payment is due and to whom the payment is due. But a religious tax is something that it's unusual for it to be left behind. It's unusual for it to be a responsibility, because when the date of the payment comes, it is something that should be resolved immediately. It's something that should be taken care of quickly. So therefore, we don't treat it like a debt, because it's something whose priority is something that isn't something that can be delayed and cast over a period of time, but rather is something that should be resolved and taken care of as quickly as possible. The other is that as it is an affair between Allah and a man, it may be something that doesn't have any documentation in another place, and a person doesn't deem it as a debt because Allah is not standing there to collect it. So therefore, it becomes important to indicate it separately as a reminder so that people pay attention to it and make sure that it's something that's resolved. So these 4 items, whether we take a look at debts that we have to repay, we take a look at amanat or trusts that are in our possession, we talk about the qadha, that we have an obligation to perform, those actions that have expired that have a responsibility to be completed from our wajibat, or the religious taxes of khums, zakat, or nadar, or other affairs that are financial responsibilities in a religious light that need to be completed, are items that we should always have written, so as that if we should pass away before we can complete these obligations in our lifetime, that those who are behind us can fulfill them for us, along with our wealth that we may choose to distribute in different ways. A wasiyah is not just for these 4 items. We take a look and we see that a wasiyah can include many other pieces of advice as well too. Whether if you take a look at the wasiyah that we see from Nabi Ibrahim alayhi salam and Nabi Yaqub in the Quran, in Surah Baqarah, verse number 132, we see that Allah says, وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ أَسْتَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. This verse of the Holy Quran talks about the inheritance or the will that was left by Nabi Ibrahim and Nabi Yaqub, where it says, and Abraham enjoined this creed. Ibrahim enforced and left the wasiyah of this faith upon his children, and so did Yaqub, saying, my children, Allah has indeed chosen this religion for you, so do not die except as those who have surrendered themselves to the command of Allah, or as those who have become Muslimin. That even in a will, we can leave those advices and those good counsel that we want our children and our family to continue to live on after us. Famously as well was a statement of our 6th Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, when he was to pass, his final statement and his will to his children was, do not take prayer lightly. One who takes prayer lightly will not receive our intercession on the day of judgment. Imam Sadiq in his will is not just saying that don't neglect prayer, but he is explaining don't take prayer lightly, prioritize prayer in your life, because that prioritization of prayer is something that will entitle you to our intercession on the day of judgment. We also see, for example, there were many such character points that were left by the Holy Prophet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for Amir al-Mu'mineen. One such point is explained to us by Imam al-Baqir. عن أبي جعفر في وصية النبي صلى الله عليه وآله لأمير المؤمنين عليه السلام عليك بالسواق لكل صلاة. In this, Imam Baqir is telling us that from the will of the Holy Prophet and those statements that he left as a will to Amir al-Mu'mineen, that he left Amir al-Mu'mineen the will that, O Ali ibn Abi Talib, O Amir al-Mu'mineen, I enjoin upon you to brush your teeth لِكُلِّ salatin, for every prayer. This is also an indication for us that if there are good characteristics and good behaviors that we have established in our family, or advices that we wish to give them, that we have been teaching them through their life, that we don't want them to forget, that our will is a good place to remind them of these items. The same way we saw that Sayyidah Zahra, salamullahi alayha, left in her will to Amir al-Mu'mineen, O Ali, be kind to my orphans. O Ali, be careful of this Hussain. He is very attached to me. He will find it difficult after I leave. Be careful of him.
These and others were the will of Sayyidah Zahra, where she even included that, O Ali, غسلني حنتني كفني بالليل. O Ali, make sure that my ghusl, my tahnit, and my kafan are done at night. And don't let any of those who have disturbed me, who have bothered me, who have upset me to join in my burial. And don't let them know where I am buried either. This was the will of Sayyidah Zahra that Amir al-Mu'mineen found himself forced to follow, where he alone did the ghusl of Sayyidah Zahra. And remember, it was that ghusl that they said that Amir al-Mu'mineen cried out in pain and left the room of ghusl. When he was asked, "Oh Ali, you are the victor of Khaybar, you are the victor of the battles of Islam, why do you cry now?" He replied, "Zahra had such wounds in her body that she did not even tell me about them." ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. We raise our hands in dua. ندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم 10 times. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Mahmud بحق محمد يا أعلى بحق علي يا فاطر السماوات بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قديم الأحسان بحق الحسين. Oh Allah, give the any thawab of this majlis and this mention to Marhum Sajjad Jafar, to Marhum Sayyid Jalali, to Marhum Maulana Kalbi Sadiq, and all of our Marhumeen, and all those of the Mu'mineen who are in need of dua. Ya Allah, forgive our sins and cover our flaws. Oh Allah, protect us from this waba and this virus, and protect the Mu'mineen, the Muslimeen, and all the people in the world. Oh Allah, we've come to you with hajat. By the mention of Ali Muhammad, fulfill our hajat. Oh Allah, we are in states of difficulty. By the mention of the daughter of Rasulullah and her masa'ib, remove from us our difficulties. Ya Allah, keep our children on the upright path of Ali Muhammad. Oh Allah, hasten the reappearance of Sahib al-Zaman. Make us from his upright supporters and entitle us to the shafa of Aba Abdullah in dunya and in akhirah. رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب. زيارة والدك. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبره الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد وللأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر يوم أطرد. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله
السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله
قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله ووداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم والله فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم يا ساداتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا حجة الله يا ابن الحسن يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.